Basket! Hanip na unang tira yan, ah. Bitaw na bitaw, ah. Nice! Nice side step! Rekta! Sabas. Papainit pa, nagpapainit pa. Tigas pa mga buto niyan. Sige lang. Ayan na, huli. Rekta. Ano na, Trends? Ito na yan. Nice, Moy. Nice shot na, Art. All two. Alin? One? Hindi ito, sa akin. Yung red. Yan, hindi ko pa nainuman yan. Oh, wala pa ba? Baka tulog pa. Nagising kasi yan nung nagbukas sa akin ng pinto. Natulog ulit. Wala, kami lang. Nakalak pa to kanina eh. Buti nga ito, maliwanag oh. Ice pass. Init. Sa iba ka na, naglalaro ka yata sa iba eh. Naglalaro ka yata, Kala Yorms. Sa Lunes meron, 8 to 10. Sa San Juan. Wala yata kay St. John's nun eh. Eh kaya pala. Kaya nagpahanap sa akin si Orme. Malapit lang din doon. Lunes ako. Lilipat ko Lunes. Kasi graduation ng anak ko. Hindi abot, Nart. Good shot. Baba. Ay. Ayan na. Yun, sa wakas. 6-2. 6-4 na ba? 6-4? 6-4? 6-4 ba? 6-4. Sorry. Ayan na. Ito si Jan ay bumaba eh. Baba, pensa. Good. Same ball. Grabe init, no? Grabe init, no? Nice shot, Kel. Minsan na nga lang bumaba, error pa. Turnover pa. Baba! Minsan na nga lang bumaba si dyan, nag-turnover pa. Nice one. Malakas. Team Green. 8-4. Banat! Ayan na. Basket. 8-6. Rekta, Akil. Ito. Dulo. Sabakin mo. Yung depensa, sabakin mo. Bakit? Good take, guys. Babanat. Kaliwa kanan. Mamaya yan lan. Basket. Magka-tryout yan. Hindi, magka-tryout yan eh. Sa school, si Beda.
Ang trabaho niyan, GP2. Depensa, di ba? Sell sa depensa. Pag dyan pinakitaan mo, kukunin ka. Hindi naman puro scoring ang ano eh. Pag gusto mo mapunta sa mga ganyan, sakripisyo ka. Pag nakita mo maraming galing umupensa, umisko, doon ka sa depensa. Rebound, pasa, wag puro ano kasi doon ka makukuha. Pag marami kang kaaga, kunyari may superstar tayo, huwag mo nang agawan yung scoring. Basket. Wala pa. Nice pass, Moy. Nice shot, Moy. Sige lang. Change. 16-8, 8. Abol. Abolan, Moy, abol. 8. Kahit kasi nainit to eh. Ang init. Banat, Maki. Ayan ah. Pinasama mo, di mo marunong sumut yan. Oh! Ganun pala dapat lagi sasabihin para pumasok yung tira. Nice lan. 4. 6-2. Basket. 6-4. Eight, 4. Nice. 8-6. Uy! Sayang yung pumasok. Ganda ng side steps. Basket. All 18. All na. Ay, nice pass. Init. Ganun talaga eh. Ayos to. Umaga naman eh. Paglit tanghali. Tapamak! Ay, shot lan. Sayang! Ba't ang alat nun? Basket. Yun ah. Good take. Baba, James. Nice, dot. Nice lan. Pangalan yan. 2. Bilot kalate. Nice, James. Nice pass. Lakas. Good take. Oy! Lan, ninenervous ako sa mga galaw mo ngayon, Lan. Hindi ko pa napapanood dyan, Lan. Dalawa lang. Lan, reserva mo sa Miyerkules yan, Lan. Same ball.
2 minuto, 2. Nice, Mac. Good. Diretso. Banat, lapit. Bigay. Tira. Benga. Hindi maka-rebound na. Hirap na hirap ah. Hirap ka sa rebound. All. Wala pa. Depensa. Pagod. All. Kuha bola. Lapit mo. Yan. Basket. 22-20. Yari kayo. May lason sa kabila. Depensa mo. Sabayan mo na. Trabe. Sige lang. 2, 50 seconds. Lamang isa. Diretso mo. Lamang isa na lang mo yun. Last basket tayo sa kabila ah. Pag pumasok. Pwede pa, rekta pa. 15 seconds. Last basket, 3. 8 seconds. Nice game.